Gua atu-atunya gue jual nih. Mana orangnya udah nagih aja kemarin. Kayak juga air. Aduh, panas banget lagi dah. Lah, lu muka lu ngapa itu pucet banget? Sih lagi puyeng banget itu. Lu puyeng apa sih? Ada lagi lu muka itu kayak bawaan dari pagi. Pusing banget, Bir. Gua punya utang. Punya utang? Ya. Punya utang apa sih lu? Lah motor ada ngapain utang, kerja udah. Iya, banda gua atu-atu masih gua jual. Lah, ngapain dijual? Ah, jangan-jangan lu gua rasa habis itu lu. Habis operasi ikan lu, benjut lu. Emang ini gua lihat lah itu jidat sampai benjut begitu, kejedot itu gua rasa. Iya kan orang ngomong gitu. Iya. Terus jadinya gimana? Ini lu mau ini juga? Pengen jual ini, gua jual kan? Mau jual juga? Oh, kalau mau dijual nih, gua kayaknya si ini nih Tia nih. Dia biasanya dia kenal anak-anak ini nih yang suka jual beli motor kayaknya. Bener lu? Iya. Ya, oh no, Tia no. Ya. Lu mau kemana? Lu mau kemana lu? Apa sih? Sini sebentar, ini ada perlu. Ya udah sini aja dulu, mau kemana sih? Mama gua. Ya elah, sebentar dong, sebentar ini. Ini nih ada perlu dah pokoknya. Tolongin, elah. Yang malu gue ya. Puyeng apa sih? Puyeng mulu lu. Tadi gua datang aja udah merengut aja tuh muka. Jual motor ini. Motor? Iya. Emang lu ngutang? Iya. Makanya kalau hidup mah jangan pakai ngutang, Ki. Orang pepet gimana? Apa? Ah, lu mah. Motor lu bener emang mau dijual? Ya bener. Sayang gua banda atu-atunya ini. Mau jual berapa? 10. 10 motor bokeh ini 10. Pada nendang aja orang mau dijual gak? Mau dijual di Depak. Lalu yang kira-kira lagi mau jual 10 juta. Emang berapa? Kalau motor-motor gini gue lihat dulu nih motornya nih. Palingan laku 7 ini mah. 7 mata lu soek. Lah soek dari mana Ki? Emang segitu harga pasarannya? 10. 7. Kalau mau 7 gue telepon langsung orangnya. Lu langsung nerima nih duitnya. Daripada lu udah mulu. Jadi nih, gue telepon nih. Bener ya? Assalamualaikum. Bar, lu ada di rumah? Lu ada di rumah? Hah? Iya, gue mau ke rumah lu. Katanya lu butuh motor. Ini gue ada nih. Gampang itu ntar gue omongin di rumah lu. Masalah itu mah. Iya, kagak usah pakai iniin harga, ntar di sono aja ngomongnya biar enak. Ada orangnya juga. Ya. Iya, gue jual motor. Buset, kata gue mau jual motor. Sinyalnya kali itu. Ya. Ya udah, ya. Gue ke rumah lo. Assalamualaikum. Dah, ada tuh orangnya. Ada. Ya, gue ngambil BPKB dulu deh. Ya udah sono ambil. Jangan lama-lama lu udah keburu pergi orangnya. Ya. Lu tadi ngapa itu ngomong kenceng banget? Kagak, gue ngerjain Ki aja. Emang apa? Enggak, ntar kan gue ngomong sama si Bari bahwa Engki itu rada kurang denger. Gue ngomong sama Engki, si Bari kurang denger juga. Makanya biar gue kenceng-kencengan nih, ntar gue kenceng-kencengan nih. Biar gue kenceng-kencengan nih. Iya, kan lucu deh tuh. Iya tuh. Iya kan? Iya, biarin. Iya, gitu, biarin. Iya, biarin itu dia nya, biarin aja. Dah, ada. Beres. Lah, mana BPKB-nya udah. Udah gitu ke sono lagi. Lu ngikut? Kagak, gue ntar nyusul dah gua. Gua nungguin dulu gua, ada lagi nungguin orang ini. Nungguin ya. Ya udah kita aja dulu. Ya udah, Duluan lu. kita jalan deh. Lah, kenapa lu nyawa sih ya? Lah, emang lu tau rumahnya? Kagak. Nah, kalau lu tahu rumahnya, lu tahu banget sih. Gua motor-motor gua. Lu biarin deh, bawa dia nih. Aduh, Nyalain lu, nyalain lu. Bensinnya kagak ada. Dip-dip. Udah jalan dah. dia mah sengaja. Duluan ya. Udah, ya. Ya. Mana? Oh, situ kiri. Ya, mati ya. Mati. Motor mau jual pakai mati, lu gimana sih? Turun lagi dah harganya dah. Liatin dulu. Ngapa itu matinya? Apotek ini. Apa? Coba liatin knalpotnya tuh. Coba coba. Nah. Bang, apa sih? Lu pelan lah. Lah kalau orang mau ngidupin mah kencang-kencang lah motor mogok. Congor lu. Udah, cepet, cepet, ntar orang baru pergi ya. Kabur ya. Udah cepetan. Ah. Cepetan. Oh, apa. Di sini. Etin intinya. Aduh, di sini diem diem. Ntar gua kasih tahu orangnya. Tungguin sini ya. Iya. Ntar kalau ada ketemu orangnya, lu ngomong rada kencengan. Emang apa? Dia kan orangnya kurang denger. Budak. Kurang denger. Budak. Iya udah, kurang denger budak Didi juga. Ya. Iya. Ditunggu bentaran. Jangan kemana-mana. Ya. Ada orang apa nih? Assalamualaikum. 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 Salam. Jadi kagak? Apa motornya? Ada no motornya. Sehat motornya? Sehat, sehat walafiat. Ya udah cek dulu motornya kalau itu mah. Ya bentar cek Ya. dulu. Oh, Cuman iya. cuman tuh ngomongnya rada kencengan dia mah. Kenapa? Rada kurang dengar. Oh gitu. Iya. Ya, Iya. kencengan dikit. Iya. Ya deh. Mau lihat dulu motornya. Bawa surat-suratnya kan? Bawa lengkap dia mah. Iya. Tuh orang itu. Ih, Ya. nih orang ini. Ya apa pelan ngomongnya? Bang, Ya, woi. jual motor. Iya nih gua mau jual Oh, motor udah. gua. Bisa cek dulu bang ya? Siap. Oh iya. Tuh, hidup kan? Oh iya bang. Bagus bang motornya. Ya bagus lah, motor masih baru. Udah bang kita ngomong di meja tuh enak tuh. Ah, iya. Bari ngopi-ngopi lah kita. Iya, sip. Ya. Bawa surat-suratnya bang. Bawa nih. Lu gua bawain semua. Di jalan sono. Nih bang, BPKB-nya. Cek dulu bang ya. Iya. Mau jual berapa bang? 10. Buset deh. 5 juta ya. 6. 5. Udah dah. Bang, ini ngomong-ngomong abang mau jual motor mau ngajakin berantem bang. Lah, abang gua ngomong bentar-bentar. Sama sih juga ngomongnya, kenceng-kenceng banget, kita butek apa? Wah, Tia tadi gua dibilangin Tia kata abang budak. Kurang dengar. Pantesan bang, tadi gue ditelepon sama Tia katanya yang mau jual motor nih budak, dibilang gitu. Wah, kerjain Nah, kita mana ini. orang ini? Wah, biang kerok.